Хазнада наа ӱгредіг оңдайы кирілерінең хакас тілі ағырин кӧлҷең нимес харах кӧзіне чіте пастапсхан. Аннаңар даа республиканың ӱгредіг министерствозы пастап аал, аймах паза городтардағы школаларға хакас тілі уроктарын кирер тоғысты апарған. Амды пастағы халығ иділ парғанда, хайын киліс сурығларына салып пастапсты. Анзына сылтағлар кӧп. Иң пастап паба-іҷелер палаларын пос тіліне ӱгредерге хынминчалар. Олох туста национальный республикаларға пирілген правонаң тиксі тузаланарға кӱстенчелер. Тоң хакас аалларда, я, тың ла хакас тілін піліглебинчелер. Мында ӧӧнінде палғалыстығ паба-іҷелерінде кӧбізі. Пастағы сурығ ол ӧӧнінде ол сӧбіреде хакас тілі тӧріпче. Ӧӧнінде паба-іҷелер постарының палаларын чоохтандырарға ӱгредерге киректер. Кічіг тустаң сығара. Хаҷан пастағы сӧзі сығып пастаан, садикте, олған садынзар парчатса, анда чоохтандырарға кирек. Мында киректі прай аар-чӱк олған садтарындағы тоғынҷыларға паза школадағы ӱгретчілерге артыл парған. Оларға кӧрілген программадаң пасха палаларны чоохтанарға ӱгредерге килісче. Аң, аң, наң, синең, аннаң. Ещё раз. Аннаң. Миннең. Миннең. Синнең. Синнең. Аннаң. Аннаңар даа тіл грамматиказын орыс тілінең пирчелер. Аны піліп алзалар, хакас тіліне тілбестепчелер. Иди тиңнестіргілер хоостыра сурығларға нандырығларны, сӧстерні ӱгреніп, тілнің узы-пазына сығып алчалар. Кӧбізінде тілбестег идерге килісче. Ӧӧнінде хакас тілінең ӱгренчебіс, я, чоох чардыхтарын, то есть части речи тирбіс. Орыс тілі программазы паза хакас тілінің программазы ол пір теңе парчалар. Ӧӧнінде хакас тілі программазы, я, прай грамматиказы орыс тілінің грамматиказы прай тӱстеніп, прай тӱстел парған. Аннаңар ӧӧнінде піс, мин, я, олғаннарны ікі тілнең апарарға килісче. Пір саңай ікі тілге ӱгренері хығырарға, пазарға паза чоохтазарға оңдай пирче. Че хакас тілінең сағынарға кӧп сидіктеністер ағылча. Пу ох сылтағнаң тілнің сілии паза ӧбекелерібістің чооғы чідіп одырча.